Le bliana nós támas héis uastatú agus ahrenú cuimseocha dhéana ar an games cumarsáid a bhí agin, agus támas héis céim dhá ábhar dhéana as cumarsáid agus Gaeilge. Sa chuos gur féidir le daine cholará ní hamháin ag obair sna meán cumarsáide ach mas méonlób cáiliocht iarchéim a bhaint amach agus chola teagas na Gaeilge ag an dara le bhéil. So tá rahannaí breise an nach raibh an ribhe seo. Chomáile sin támas ag bogad na céime ón Gara Rua, go dtíon príomhchampas in Gaeilge, ach bé téime láidir Gaeltachta leis a gcúrsa a gcónaí. Bé na micléanna caithfh semestra umlan a mo ar Gara Rua sa tríú bliain, chomáile sin bé siad de fáil taithí oibre sa túnscom. Le TG Cahar radin na Gaeltachta agus an Arnal neamhscrach agus mar sin. Tá mas an bhródúil gur tháinig iarmhaicléinn dar gcuid fionna ní labhairte atá a go bar inis mar láthróir aimseir le TG Cahar gur tháinig sí chun an chéim a cheola inniu. Agus cé gur go bhfuil sé deochar le coppla bliana nús postaníos na meán a bhaint amach, léiríonn taithí fionna go bhfuil rudí pecasús agus gur féidir héis tréimh se chahabh a fáil taithí oibre in áitichaí éagsúla gur féidir dulchan cíine dhéana. Agus tá go leorlóir daoine a rinne céim sa chumarsáid san Acadamh sna blianta tá caite atá héis dulchan cíine iontacha dhéana. Is caithear UNESCO an scolánaí Gaeilge tá cáil ar chaile mar áit iontaach le dul ar an ollscoil. Táid ar lecha doris go TG Cahar agus raidió na Gaeltachta freisin agus an Arnal neamhscrach. Mar sin bé daoine fáil buntáistí as an síl sa Gahar agus as síl na Gaeltachta freisin agus ar nói láidreó sé an Gaeilge ar an campus nuair a bheith an chéim lunathain sin freisin.